mesti mikirin. Tapi ya, roh kan mangkin jaga. Malih pidan malih, malih untuk produksi. Pasang yasan jaga. Yang sabun niki dari pun usaha. Ya, ya. Déwa Ratu. Tel, tel, tel. Nah, ya, sudah. Nah, sudah gitu. Lautan. Lautan. Waké kal matanding yuda ngawak iba. Kenapa dengan sakti iba? Apa? Rakyat no patih manis. Wah, tang-tang baya ipun I Rarung nu. Inggih. Yén wantah sengadi sapuniki panyuktian dané, ngiring. Sang mangkin yang sapunika. Sembah. Sembah kabeh. Mrasidang sayuwakti pamargi dué, lalu pacang asor angin paniralu. Wah, ya kali pun duit. Baik, iya, bangun. Malih, malih. Tadi gedé banyak lidut. Kayun, kayun, kasor, palungguh Cokor I Gusti Mayuda, sareng. Sayuwakti kalintang madur gambung, mesah. Ledang, ledang, aduh, bri, bri. Ledang, ledang, ledang. Saja. Apa ya saja gelah malu mani kéné, Pak? Matangi, matangi anggan palungguh Gusti. Oktober 2007, hilang. Terus, terus ada. Yén di kéné-kéné né gelah, ada nang sang gelah padem mati, Paman. Kéné kasangsaran, kéné kelah. Yén dados pinunas titiang ngadeg, ngadeg Palungguh Ratu. Yén wantah sakadi asapuniki kawéntenan anggané, sampunang sumenia, Ratu. Duaning Ratu madué minakadi ming siki malih malingga-malinggih irika ring karyan kepatihan. Nggih. Lan iring angandané ka karang kepatihan. Nah, lalu. Iring kami merasa. Oh, pan kalah angandané mayuda. Kalah lah, jamo. Apa dah? Tangkil ning angandané ring Tiang Patih Baskara Makutha. Ah, rakan tadi. Ah, rakan. Ampun, sida, sida kasur, di kandang alit-alit kadi dateng, di mana ibu mati? Walau ini, walau. Wan, sira, Walunada. Waton di kandang sisianku bersama. Pang sing botol iya masiwa tekén Walunada. Sisianku prasawa. Wai, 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 wai. Tulung, tulung, wara pameka ingkang Kanjeng Raja. Ya. Nampi padaksina tikang Kediri Raja. Nah, kéto, Jero. Oké. Ana kawina. Ida sisianku bersama nyemuduk pikarang Kediri Raja. Rupagena ikang Kediri Raja. Yén sing wuh penyi bumi Kediri Raja. Hei, hei. Nah, kéto semono. Pirang-pirang jani perikanan anaké lingsir no. Én sing sida nyang jagat Kediri Raja né lek wong dadi wong anu bangsa lo. Dadi apa Prabu gila? Kenapa? Sampun nyala kesane kalangan. Iya. Wah. Wah, enak. Karena aku kanang awi sesan. Thank you.